Hi, welcome den Safe Space Cucina, un otro episode. Nos ta aki hunto cu Plenchi di Trabou pa have that conversation. Awe mi tin un guest cu eigenlijk mi no tin un pre-story, un intro p'e. Mi ta gewoon hopi interesa den con e ta mira cierto cosnan den bida, anto pa nos hiba e conversacion el a hiba un discurso amazing di eigenlijk felicidad. Cu hopi bia eigenlijk loke nos ta focus riba dje te partinan menos bon, menos netjes, menos positivo, anto nos ke hang riba esei. Kaminda tin hopi kos mas ku nos por ta felis p'e, anto tin bia bo mester ta gewoon agradesido. Dus mi tin e oportunidat i e honor di tin señora Yitza Davelaar den sofa huntu ku mi. Welkom den Safe Space, Yitza. Danki. Yitza, awor riba papia. Varios punto bo a toca, pero un a keda pega cerca mi ta eigenlijk e habito di mantene bo felicidad of crea bo felicidad. Sí. Con abo ta mira e parti ey eigenlijk awor aki den bida, ban bisa abo como pa abo como persona? Bon, bo sa henter e ciencia di felicidad a cambia mi bida personal completamente. Okay. M'a cuminsa trahando como rol coach, Sí. dus hopi bezig cu tristesa. Anto trahando cu tristesa, bo sa ora bo yuda e hendenan hopi bia na final di e sesionnan nan ta manera, ey mi tin gana di biba atrobe, bo sa bo por yuda mi cu esey? Wow. Anto mi no tabata sa con pa haci esey, anto mi a bay busca pa sa ki sort di coach mi ke bira. Anto al final loke a atrahe mi ta positive psychology coach. Anto psicologia positivo ta e estudio di e psicologia cu ta a bay research van kico e hendenan cu ta super feliz ey ta haci. Pasobra pa hopi aña largo, cuarenta aña largo, psicologia semper a studia kico ta bayendo robes cu hende. Anto laga nos fix esey, anto manera manda e hendenan nul. Anto nos trabou ta kla. Pero ongeveer binti aña pasá un dje sikólogonan a bisa, pero ken e e puntjesnan riba e liña di nul ei ta? Ken e e ocho ku e nuebenan ei ta? Laga nos bai onderzoek nan pa wak kiko nan ta hasi ku nan ta asina felis. Anto e ora ei a nanse e e área di psikologia positivo. Anto te ku awor nan tin ègt. Actividadnan cu ta prueba cu si bo si bo incorpora nan den bo bida e ta realmente subi bo nivel di felicidad cu 40%. Wow. Awor den e tempo ki di bida ke men den ban bisa e e men bisa day and age nos ta hopi di focus riba cos temporal hopi cos ta wegwerp bo sa un cos pa pa un momento. Nos ta mara hopi bia si nos tin. Bo sa, bo sa gami kumpra e ijsje aki, enton mi ta bai ta happy pasobra mi ta tin algu ku mi ta tin gana di dje. Pero kon nos ta tradusi e felisidat temporal ei den algu ku nos tin komo un, ban bisa e psihologia di felisidat ku ta un kos struktural den nos bida. E kosnan ku bo ta papia over di dje ei ta loke nos ta yama sirkunstansia. Dus. E kosnan temporal. Mi ke e paña nobo aki, anto e ta hasi bo felis. Pero loke nos no ta komprendé ta, ba sali, ba kumpra e paña, ba haña un spike di felisidat. Ba yega kas, ba pone e saku, felisidat a bai. Bo ke un outo nobo, bo ta kumpra e outo, bo ta sinti bo hopi felis. Despues di un ratu, e felisidat a baha bèk. Sèn, hopi hende ta kere ku. Sèn ta bai hasi nos felis, pero loke nan no ta komprendé ta ku sèn ta hasi bo felis sí, pero e ta hasi bo felis pa un korto tempu, anto no mes felis ku nos ta kere. Por ehèmpel nan a hasi òndersuk riba esei tambe, sèn ta hasi hende felis solamente si bo ta un hende ku por ehèmpel bo no por a kome, bo no ta tin dak riba bo kabes, anto bo ta logra esei. Pero una bes bo tin dak riba bo kabes, bo por kome, bo tin un trabou, kada depchi mas ku bo haña riba bo salaris ta subi bo felisidat ku solamente 2%. Anto hopi bia nos ta keda kore tras di dje. Ta p'esei nan a subi bo salaris awe, aki seis luna bo no ta kontento kuné atrobe. Bo ta bo ke warda e next, bo ke warda e next. Pasobra e no ta un felisidat permanente, e no ta un felisidat real, e ta kai bou di sirkunstansia. Anto dikon esaki ta? Tin un kos ku yama hedonic adaptation, ku ta ke men gewoon ku nos ta adaptá hopi lié komo ser humano. Dus. E ta tantu pa e kosnan bon komo e kosnan malu. Ke men si bo nivel di felisidat ta akinan, ata bo gana loteria, e ta spike, pero despues seis luna e ta bai bèk. Mesun kos, si bo haña un aksident di outo awe anto bo pèrdè un pia, bo felisidat ta baha. Pero despues seis luna e ta subi bèk kaminda e tabata ta promé ku bo a pèrdè bo pia. Pasobra e ta un sirkunstansia. Dus anto esei nan ta bisa e sirkunstansia ta solamente 10% di bo felisidat e ta. Pero hopi bia kiko nos ta hasi, por ehèmpel un partner ta kibra nos kurason, anto nos ta tuma komo si fuera e koi ta hinter nos felisidat, Anto nos ta gewoon bai vloer. Pero eigenlijk e ta solamente 10% di bo felicidad, pero dor cu bo ta keda enfoca riba dje, keda bai den e spiral negativo, abo ta haciele mas cu e eigenlijk ta. Pero ora bo siña hendenan manera den bo tristesa, haci e actividadnan cu ta subi bo felicidad bek, bo ta mira cu, ey, den mi tristesa mi por ta feliz tambe. Pasobra nan dos por existi gewoon banda di otro. Sí. Yitse hopi interesante pa pensa, pero awor mi ta tendendo Yitse ta papia, enton e ta rasoná ku mi. Pero mi ta wonder si mi tin ku splika mi yu di tres aña, por ta tres un tiki chikitu, di sinku aña, kiko ta felisidat. Kon mi ta hasi splik'é así? No splik'é, model'é. Pa ku mucha, un mucha no ta tende kiko bo ta bisa, e ta hasi loke ta mira bo hasi. Osea mi ta bisa tur hende, So mi ta haña hopi pregunta tambe di mamanan. Bo sa kon mi ta hasi ta un bon mama? Mi ta hasi tantu kos robes. E mihó mama ta un mama felis. E mihó mama ta un mama felis. Un mama felis tin pasenshi. Un mama felis ta trese alegria, bo sa, laughter den kas. Un mama felis ta gewoon kontentu ku su yu. Pero un mama frustrá, un mama di strès, un mama kansá, hopi bia bo no por ta e bon mama pasobra bo no tin e espasio pa ni pa bo mes tampoko bo tin e espasio pa bo yu. Te men ami ta ègt bisa tur hende e mihó kos ku bo por hasi pa bo yunan, siña kita felisidat anto bringa p'e. Pasobra ora e tin un mama asina ei, e ta ègt bai un ta un mucha kompletamente diferente. Manera ami tin dos yu. Un tin, un ta bai hasi 22 e luna aki, anto un tin 17. Dus eigenlijk nan ta tin dos diferente mama. Esun chikitu tin un mama ku a el a mak mei ora mi a haña sa di tur e kosnan aki, anto mi a bai inkorporá nan den mi bida. Anto esun grandi ta tin e mama promé tambe. Dus bo ta mira e diferensia den nan. E chikita gewoon helemaal happy, bo sa? Chill, e por ta helemaal su mes. Poko di mes m'a puntr'el, pasobra m'a bai subi un dating app. Anto mi di kuné, Mami, nan ta puntra kita kita mi green flagsnan, kita mi red flagsnan, pero mi sa kita mi green flag. Anto e di ku mi, Mama, abo nunka no ta rabia. Anto den mi mes mi di, ey, wow, wow, es ta un feedback, no? Kemar e no ta un kos ku mi ta ni hasi konsiente. Pero e ta aparentemente e mama ku mi ta pa e. Sí. Un hende a bisa mi laatste, el a puntra su mayornan, pasobra e ta pasando den un transition den su bida, el a puntra su mayornan ku nan gust'é. Pasobra e ta den un otro fase den su bida ku e ta bezig ta traha riba su mes. Anto esei tambe a bo sa el a spark un kos ku hopi bia bo bo por stima un hende pero bo no gusta e hende. Sí, sí. Pasobra por ta komo persona ban bisa ami ku ami ta yu di Yitza anto mi haña e vershon por ta otro i ku mi ta bisa manera ah ah anto por ta e resentimentu ku mi ruman si haña un otro bo sa tur eseinan anto el a pone mi el a el a el a spark un un pensamentu pasobra Kon bo ta bai ta e persona ku eigenlijk bo ke ta ei? Pasobra bo ke, bo no ta bai sali, bo no ta lanta ta ku bo ke ta un mal hende. No. Òf un hende gemeen, òf un hende, bo sa, negativo. No. Bo ta bira hopi bia esei dor Dor e eksperiencia. Dor e eksperiencia di bida, anto sin tin e instrumentonan pa por deal kuné. Anto mi ta bisa hende hopi bia. Te ku bo diesocho aña, bo no tin eigenlijk bo felisidat den bo man, bo no tin hopi kos den bo man, hopi kos eigenlijk ta bo mayornan. Pero despues di diesocho aña, e ta bo responsabilidat. Ke men, kiko ku bo mayornan a hasi promé ku diesocho tabata on them. Lokual abo ta hasi kuné despues di diesocho ta on you. Sí. Ke men tin bia bo ta haña hendenan di kuarenta, sinkuenta aña ta reklamá kiko bo sa nan mayornan a hasi malu etsetera. Mane ami ta bisa mi yunan tur dos. Mi ta bisa nan m'a hasi mi best, anto segun mi m'a hasié mihó ku mi mama. Pa e kosnan ku mi no hasi bon, bai un sikólogo meskos ku ami a bai pa mi mama. Dus esei mi ta bisa nan, bo sa? Pues op een gegeven moment bo ta hasi bo ta hasi ku e toolsnan ku abo tin. Korekto, ku e konosementu ku bo tin. Bo ta hasi ku men un hende no por hasi otro. Si nan tabata sa mihó, nan lo a hasi mihó. Sí. Anto mi ta kere esei tambe na momento ku bo ta konsiente bo mes tambe, e ta promé stap. Korekto. E ta promé stap. Pero hopi hende no ta konsiente. Hopi hende ta gewoon siegu, nan no sa mes ku por otro. Mayoria hende ta hasi gewoon eksaktamente loke nan a mira. Anto bo ta haña ku dado momento tiene ta lanta manera e e mi ta mi mama. Sin sa ku bo tin un eskoho pa hasi otro, si bo ke hasi otro. Manera Yitza bisa e parti di eskoho pa bo ta otro pa bo. Awor Yitza ta un coach. Hopi bia bo tin ku un un rou coach. Anto mi a tende un entrevista ku Yitza hasi anto Yitza break esei down anto el a pone mi pensa. Ora nos sera un etapa di nos bida nos ta pasa eigenlijk den un como ta rou na como ta bisa rou na papiamentu un bo ta bo ta Luto. Luto. Sí. Bo tin ku bo tin ku mourn Sí. e vershon ei di bo. Korekto. Kual hopi bia nos ta hasi nos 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 ke sigui. Bo Sí. sa bo ta bo ke Nos ke sigui. lubida anto sigui. Anto Sí. kiko ta pasa? Na mi ku e relashon. Sí, So sí, relashon mas ta fácil, mas relatabel. Sí, anto Sí. het juist, anto e ta gewoon vooral un ku bo ta mir'é hopi. Sí. Dus hende ta kaba un relashon, e relashon a hasi hopi doló, anto dirèkt nos ke sigui pa un otro. Nos ta siña tambe, un klabu ta saka otro. Abo sa tin hopi piská den laman, ta kosnan ku nos ta bisa otro. Anto kiko ta pasa? Dado momento bo ta ripará ku bo tin un otro partner ku un otro nòmber, pero e ta mesun kos ku esun ku bo tabata tin promé. Pasobra bo no a rou e loke a pasa den e relashon promé, bo no a verwerk'e, haña pas kuné, siña di dje, pa bo por skohe diferente. Hopi bia mi ta bisa hende, hende ta bisa, sí, hende no ta ko'i konfia, òf hòmber no ta ko'i konfia, pero mi ta bisa nan, pero ta bo a skohe, ke men no laga e pida di ku ta abo a skohe afó. Pasobra ora bo no asumí e pida responsabilidat ei, bo ta keda skohe e mesun hende ku diferente nòmber, anto bo ta keda blame eifó na lugá wak seka bo. Kon bin mi ta skohe asina? Sí. Un kos grandi den sikologia ta wak bo mes. Sí. Esei ta intere kos. Anto bo ta wòrdu enfrentá ku abo sin tur e laagjesnan ku nos ta usa meestal. Basa e e make-up, e e e pa nos pa nos proteha nos mes di tur kos ku eigenlijk a pone nos yega kai sinta riba e e sofa ei. Anto hiba e kombersashon. Awor Yitza tin yu. Yitza tin yu. Yitza tambe ta un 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 yu. Yitza ta bisa tambe over di e parti di Kon, mi ke bisa, mi ke verwoord e korekto, pero ta un diferente mama for di e mama ku Yitza haña. Anto ta konsiente tambe ku bo no ta bai ta perfekto, pero kon e parti self evaluation komo hende muhé sin bati nos mes di mas. Sí. Bo komprende mi? Sí. Ami ta bisa hende semper, no, dus no bati bo mes mes. Ok. Wak, e ta fácil. Hopi bia nos asesina manera, ok, m'a siña un les nobo, mi ta hasié mihó awor, pero awor mi ta bai husga e vershon di mi di sinku aña pasá. No husga bo mes a base di un konosementu nobo ku bo tin, ku bo no tabata tin sinku aña pasá. Tin bia hende ta bin puntra mi, por ehèmpel, mi èks kasá, nan ta wak, nan ta bisa mi, Yitza, kon bo por tabata kasá ku un hende asina? Awor mi èks kasá ta hopi bon èks kasá, hopi bon tata pa su yunan, pero e tabata den un mundu kriminal ántes, e tabata drug dealer, etcetera. Anto mi ta kontestá nan. No ta ami a skoh'ele. Ami di 49 ai, no ta e ami di 25 ai. No ta ami a skoh'é. Ta mi vershon di 25 ai ku ta tin mester di esei na e momento ei a skoh'é. Pero lokual bo tin ku komprondé pa bo sa e kosnan no molestiá bo, ku ta un hende ku su mes nunka no a traha riba su mes, ku no sa ku kresementu i kambio ta posibel, ta nan ta bin hasi bo preguntanan asina. Pasobra nan si ta mesun vershon ku nan tabata ta na nan 25 aña, kaba nan no por komprondé ora un hende desaroyá, traha riba su mes ku lèterlik bo ta bira kompletamente otro persona. Korekto. Anto pordonando bo mes. Pordoná ta grandi, sí. Pordoná bo mes, anto pordoná bo mes lié. Mi ta bisa hende semper, no laga niun hende karga un krus ku abo no ke karga. No laga niun hende pone e krus ei riba bo. Anto mi ta duna, mi ta hopi honesto den mi, den mi seshonnan. Pasobra mi ta bisa pa, vooral pa hende sa ku mi tambe ta hende, e mesun foutnan ku boso tur a hasi, m'a hasi nan. Anto mi ta konta semper, un bia mi ta tin un affair ku un hòmber kasá. E ko a blow out, el a bai konta e kasá drama. Sí. Awo ami tabata manera, ok, bo sa bo ta schud wakker e ora ei, bo ta manera, bèrdat, this was a big mistake, Sí. nunka mas mi ke hasi e kos aki, pordona mi mes, sigui. Un par di aña despues, e señora di e meneer a pidi mi un gesprek. Dus nos a bai papia, antes di ku mi yitsa bo sa, mi ta tin hopi muita. Kon gewoon un par di siman despues mi tabata mira bo helemaal happy ta biba bo bida. Anto mi di kuné si, pasobra ami a siña di pordona mi mes i pordona mi mes lié. E no ke men ku no ta duel mi loke m'a hasi, e no ke men ku mi no ta haña malu loke m'a hasi, pero mi a hasiele, mi a siña e les, nunka mas lo mi hasié, mi a pordona mi mes i ami ta sigui. Abo ta pidi mi e gesprek aki despues djun par di ai bakana ki koki asina tantu ai? Bo tambe tin ku siña pordoná, pasobra mes difísil ku e ta pa bo pa pordoná un otro, dòbel mas difísil e ta pa bo pordoná bo mes. Ke men, bo no poder di por pordoná ami for dje e tempu ei ta mustra mi kon duru abo ta pa abo. Kuminsá praktiká e kos. Anto bo sa ora bo sa e kosnan aki, ora bo ta biba asini, bo ta kon hiba un kompletamente otro bida ku un otro hende. Mi ta kòrda un bia un follower, mi no sa ta ken, el a yega di manda mi un app, so mi a papia toevallig over di pordoná. Anto e di ku mi, Yitza, bo sa awe tempu ta tin positives, bo positives a ègt impreshoná mi pasobra mi tin un aña largu ta bai laman, ba na rodia pidi Dios pordoná mi. Mi di kuné, un aña largu? E promé be ku bo a pidié bo tabata pordoná kaba. E ku ki no ta Dios, ta abo. Dios ta pordoná e momento ku bo arepentí i bo pidi despensa. E krus ku bo ta kargando ei ta abo a kis di trah'é, karg'ele. Dus anto esei nos tin ku komprendé. Anto e no ta un vrijbrief pa bai hasi awor whatever I want pasobra mi ta pordoná. No, al kontrario. Pasobra bo ta karga bo responsabilidat, bo ta siña bo lès, anto dor djesei bo ta pordoná bo mes. Be a better person anto sigui bai dilanti. Wow. Yitse ta korelá stima bo mes ku pordoná bo mes? Sí, 100%. Sí. Si bo tin amor propio, ta e úniko manera ku bo ta un hende ku tin pasenshi ku bo mes, komprondementu ku bo mes, pordoná bo mes, ke traha riba bo mes, ke mira bo mes ku hendenan ku ta bon pa bo so. Ke men hopi hende ku ta den situashonnan tóksiko, ku ta tur e kosnan ei, ta pasobra amor A propio ta loke nan falta, esei ta e fundeshi, e fundeshi di tur kos. Awor si Yitza por a papia ku Yitza su vershon di 15 aña. 15 aña, mm. Aña, ora Yitza ta tin 15 aña. Kiko ta e promé kos ku Yitza lo bis'é? Bo no ta bai kere ke bo ta bai ta aki 30 aña. Wow. Sí. Wow. Ke men eigenlijk Yitza ta bibando un kos ku Yitza hamas lo por a picture. No. E bida aki. No, pasobra pa bisa ku mi 18 aña, mi ta kòrda mi a bai studia lei. Mi no tabata sa ki mi bai studia. Mi a kaba skol, mi a kaba vwo, anto mi tata di ku mi, dikon mi bai studia rechten? Anto I hated it. Dus mi a bai, mi a sukkel, mi a sukkel, mi a haal uiteindelijk mi propedeuse, pero despues mi tabata ègt van mi no por, mi no gusta e kos aki. Anto desde e momento ei pa 20 aña largu, mi a keda buska mi propósito. Keda kambia trabou. Lanta negoshi, sera negoshi, niun kaminda mi no tabata keda mas ku un aña i mei. Lokual sí tabata importante pa mi semper, anto si mi tabata tine den mi, ta ami no por keda un kaminda ku mi no ta felis. Dus hendenan tabata papia riba mi, bisa mi, ya abo ta un quitter, bo sa nada bo no ta keda, bo no ta. Pero ora binti aña despues maya mi propósito, ku ta e trabou aki, anto ku mi tin dies aña aden, anto ainda mi no a fada, mi a ripará ku no ta un quitter mi tabata ta, mi tabata un fighter. Ami no tabata aseptá pa keda un kaminda ku mi no ta sinti ku mi mester ta. Dus awor aki, ora mi wak bèk, mi mi historia ku tabata un historia di di struggle, di quit, di mi no sa kiko, dikon nunka mi no por keda, bo sa? Anto mira tur mi otro amiganan si studia, tin posishonnan haltu. Awor ora mi wak bèk, mi ta mir'é komo un un historia di kurashi, un historia di búskeda di propósito i no stòp te ora mi a hañ'el. Wow. Mi ta hei ku e hopi interesante pasobra nos bo no bo ta wòrdu doktriná hopi bia pa ya bo sa e e bo ta teki nan bo tin yu bo tin kas ke men suck it up anto sigui anto bo ta hopi bia ta bai ten koste van bo felisidat anto e preta ta awe ora mi a e icebreaker ku mi tabata tin pa yitsa eigenlijk inisialmente ora mi ta prepara e e e programa tabata ta kiko ta e kos ku a hasi yitsa felis awe e kos e e momentopname di e e e piek e e e awe yitsa yama e piek of e e search di felisidat ei kiko ta ta e un kos awe ku a hasi Awe. Awe awe ki e kon pa Di felicidad. Bo sa baha na Boneiru. Mi ta kòrda mi a bin ku mi yu. Anto nos a baha e trapi, anto bo sa bo ta kana bai. Anto mi di kuné, ai mi a sinti ku mi a yega kas. Anto e ta manera, e ta lora su kas, su wowonan. E ta manera hard. Mi di bo no tin e gevoel ei mami por ta pa bo, pasobra e gusta Merka. Mi di por ta pa bo, e kosta Miami. E di, No, mama, kas ta gewoon kas na Kòrsou. Mi di, No, esaki pa mi ta mi second home. Ke man, ami ta asina felis semper ora mi yega Boneiru. Sí. Ègt, pa mi Boneiru ta mi mi place of happiness. Wow, mi ta haña interesante tende esei pasobra esei ta letterlijk mi childhood completo. Ke men pa mi semper, ya mi ta Mi ta tin ku biba mitar pa Kòrsou, mitar Boneiru basically. Anto ora bo bin Boneiru e feeling ei ta krea. Sí. No ku Kòrsou e ta Kòrsou e ta kita nada for No. Kòrsou. E ta kita nada for Kòrsou, no ta Sí. kita nada for mi kas, nada for mi famia. Pero e feeling di hu, ok, Sí. even gewoon even, bo sa? E ta ègt E asina. feeling ei. Ora mi pensa bèk, Sí. bo sa bo tin manera un par di potret ku bo sa ku ta manera ku ta capture moments. Dos di mi potretnan di mas happy, tur dos ta na Boneiru. Tur dos ta na Boneiru. Gewoon sintá kant di laman ku mi friendsnan, ku mi famianan, anto gewoon just be, just, sí. Sí. Ke mi a puntra Yitza over di duna e advice. Kiko ta e go to advice pa Yitza ora Yitza ta pará dilanti un grupo di hende muhé? Bo sa e kos ku Yitza bisa wak semper mi tin ku semper mi tin ku laga esaki atras ora mi papia ku un grupo di hende muhé. Ami lo bai bek na e fundeshi. Ok. Siña kon pa stima bo mes. Anto e ta ègt siña kon pasobra Sí. ni esei nos no sa. No. Bo sa, mi ta mira, nunca mi no ta lubida, mi ta kòrda un bia mi tabata papia ku mucha muhé, anto mi tabata wak semper riba social media hashtag living my best life, koriendo Mercedes, cheers ku Moet. Anto un dia el a topa mi, e di, Isa, bo sa, mi tene asina duru, tur anochi mi tin ku bebe un slapel pa mi por drumi, tur mainta mi tin ku bebe un otro pel pa mi lanta. Anto mi ta bisa. E hashtag living my best life ei ku nos ta mustra, ku nos ta kere ku e koe ta amor propio, no ta esei ta amor propio. Amor propio ta the do the hard things, durf di bisa no, durf di kana sali for di algu ku ta tóksiko, durf di kambia e trabou si bo no ta happy einan, durf di pordoná bo mes, durf di kana kara na laira ora henter mundu ta ta wak down, pasobra abo si stima bo mes, abo si ta. Kere den bo mes ke men bai na e fundeshi ei, anto siña stima bo mes. Sí. Ma mi ta bai bek riba un kos ku Yitza bisa hoy, e dating. E ta hopi ke un kos ku bo no ta tende fásil. Un hende ta admit ku nan a bai un dating app òf nan ta gewoon chill anto si nan bo sa looking around green flag, red flag den e day and age aki ku yu tambe ta un kos ku komo mama bo ta overweeg semper ken mi ta trese den bida di mi. Awor Yitza ta ervaar papia openlijk di dating anto ta vulnerabel. Kon Yitza ta ervaar esei komo hende muhé? Bo sa ami tur hende asina habrí. Sí. Pero mi no ta, no. Mi no It's ta okay. Sí. Exacto, mi ta pasando Mi ta den. papia over di tur kos, sí. Anto esei ta, esei ta bunita, e ta Sí. refreshing ami ta experienci'é. Sí, e tabata ègt, pero esei mi tabata tin for di, mi ta kòrda mi tabatin un amiga antes, anto e tabata bisa, Bo sa bo no por manera des yitsa of bisa e meta bisa bo kaba. No tin nada como bo bis'é cu e mes no a bisa su mes y bisa abo kaba. Mi ta gewoon un open book, mi no tin nada di perde, mi no tin nada di sconde, mi sa ken mi ta, mi stima ken mi ta, anto no tin nada cu bo por bin bisa mi pa cambia esey. Cuanto trabou a costa Yitza pa yega na e punto ey? Vooral es e delaster dies añanan mi a hasi e trabou ei. Mi a bai hopi seshon tambe serka sikólogo pasobra fo'i trempan ora mi a kuminsá hasi e trabou aki di rolcoach mi a realisá mi mes ku si mi no traha riba mi mes, si mi no walk mi talk, kon mi ta hasi yuda un otro hende? Anto e ta hopi tristu pasobra hopi terapista no ta hasi e kos aki. Ke men pa ami, pa bo por hasi e trabou aki bon, e trabou di mas grandi mester wòrdu hasi riba bo mes promé. Anto dor di esei mi a haya ègt hopi, mi a bai manera ocho aña tras otro un sikólogo pasobra dado momento e kos a kuminsá fasiná mi pasobra bo ta kuminsá haya sa kuantu kos bo ta hasi inkonsientemente basá riba bo Bo hubentut. Anto un pa un mi tabata kibra e keriensianan, kibra e coping mechanismsnan ku no ta sirbi mi, kibra e amor ku mi no tabata tin, kibra e, bo sa tur e kosnan ku hopi bia maestronan di skol, bo mayornan ta hinka den bo. Anto si bo no bai bek bai buska, bo no sa ku bo ta kana kuné. Manera un dje kosnan ku mi tabata kana kuné pa hopi largu ta ku mi no ta sufisiente. No matter kiko ku mi hasi, mi no ta sufisiente. Mi no ta goed genoeg. Pasobra hende tabata bin bisa mi, e Yitza, hopi bon, bo positive. Anto ami ta manera, whatever, next. Asina. Dus mi no por a tuma e compliment. Mi no por a sinti e loke nan ta bisa of mira e loke, mi ta gewoon, ya, ta loke mi ta hasi, anto gewoon next, bang, otro. Ke men, anto traha, anto mi ta papiando di no muchu tempu pasá ku mi ta tin ègt. Breakthroughsnan grandi ku a hiba mi vloer. So bo ta mira kuantu desishon bo a hasi basá riba e imágen ku bo tabata tin di bo mes ku no ta klòp. Pero asina agradesido ku at least mi a haña sa awor, anto awor si mi sa. Paso kuantu hende ta muri bai sin nunka sa, sin nunka a stima nan mes, sin nunka a balorá nan mes. Dus e tabata un journey hopi interesting. E ta un journey ku ami ta bisa ta never ending. Mi gusta siña, mi gusta sa mas, mi gusta traha mas riba mi mes. E ta algu ku ta e ta fasina mi. Anto ora bo wak, wak loke e ta duna bo ta libertat. E ta duna bo libertat di ta gewoon ken bo ta, e ta duna bo libertat di eskoho. Anto hopi hende ora nan no sa, Nan tin ménos eskoho ku abo, pasobra nan ta kere gewoon ku ya pa nan kos no ta posibel. Pero un dje kosnan di mas grandi ku mi ta siña tur hende ta ku tur kos ta posibel. Anto tur kos, anto esei hende ta kere esei. Hende ta kere tur kos ta posibel. Pero bo ta kere ku tur kos ta posibel pa bo? I nan e kos ta. Dus e kos ei ta e kos ku hopi bia mi ke bisa hende, tur kos ta posibel, pero tur kos ta posibel pa abo tambe. Tur deseo ku bo haña riba bo kurason, bo a hañ'el riba bo kurason pasobra bo tin e posibilidat di logr'é. Si bo no tin e posibilidat di logr'é, bo no ta bai haña e kos riba bo kurason. Mi ta bisa hende semper, tur kos ta posibel. Pero ta posibel pa ami kore manera Jurandy Martina anto gana oro? No. Pero. E no ta un deseo ku nunka a bin riba mi ter, riba mi, riba mi kurason. Juist. Si e lo a bin riba mi kurason, Lo bo a traha. lo mi a logr'é. Pasobra e momento ku ami tin mi download di ariba. Si. Tur deseo ku bo ta haña ta un download di ariba, anto ora e download e yega serka bo, ta pasobra bo tin e kapasidat di kana yeg'el. Anto hopi hende no sa esei, anto dor di esei nos a stòp di soña, nos a stòp di ke, nos a stòp di tin propósito. Anto nos tin ku bai bèk na esei. Sí. Awor mi ta sinti, Jitse ta papia hopi openlijk over di bai psicoloog. Ami tambe ta kere ku ta yega un punto ku bo no por hasié bo so. Si bo tin, bo tuma e skoho pa hasié bo so tambe ta oke, pero si bo tuma e skoho pa hasié ku ayudo tambe ta oke. Awor ke mi ta sinti tòg ku a e tempu aki el a bira un tiki sexy pa bai psicoloog. Cual ta great. Sí. E ta great. E ta great. E ta great ku e ta sexy. Paso eenmaal bo yega nan, bo ta bai vloer si. Nan great ku e ta parse sexy pa hende bai. Pero tur bo bai. Pero eenmaal bo bai, bo tin ku keda bai tambe. Paso tin hende ta bisa mi tambe, Yitza, mi bai mi no por. E kos a ègt kibra mi. Ta bisa no, bo tin ku sigui. Ta juist. So ta e promé scheur. Bo tin ku bai pa bo kibra e kos kompletamente pa abo por sali. Sí. E ta keda un kos bunita pa bo traha riba bo mes, pero e ta keda un kos duru tambe pa bo traha riba bo mes. Sí, e no ta fácil. No. Pero una bes bo tene dor, manera awor dor ku ami tene dor, mi ta haña e kos gewoon super fasinante. Mi No tin tambe. nada mas. Mi ta bai psicoloog, mi gusta bai hypnotherapy, mi gusta EMDR, ke men gewoon fantástiko. E e self care ta esensial pa Yitza. Sí, e ta Parti di prioridat. kos. Pri. Sí. Pasobra promé kos ku bo ta stòp, eh. Sí. Si bo ta tekòrt an sèn, ai, lo mi a pone sèn No. ku mana. Si mi tin, ai, no, Ami mi mi ta kere promé bai. sèn ta bai na mi, na mi konosementu ku mi self care. Sí, Sí. kual ta, kual nos mester hasi mas. Sí. Bo sa, mi tambe, mi ta make it mi mes personalmente, ta make it a conscious decision pa mi skohe mi mes. Pasobra promé kos ku bo ta hasi ta stòp bo kosnan, promé kos ku bo ta zeg af ta bo kosnan, promé ku bo, Sí. pero ke men bo ta akomodá otro promé ku bo mes. Sí. Anto e ta e ta ta yega un punto ku bo ta wòrdu enfrentá ku ey bo no ta bezig ta take care di bo mes. No, anto ora bo no take care ku pa bo mes, dado momento bo no por ta bon pa otronan tampoko. Si algu ta bon, mi ta bisa hende semper, ora algu ta puramente bon pa bo, Maske e por mustra no bon den bista di otro hende, al final tur hende ta bai mira ku e tabata bon pa tur hende tambe. Asta ora desishon ta duru. Ke men puramente mi ke men, bo ta tuma un desishon pa abo ku no ta hasi otro hende intenshonalmente daño. Dus, por ehèmpel, hasi mi mes prioridat riba mi yunan den bista di hende. Por ta no ta dje bon ei. Pero al final, kiko nan tin? Un mama ku ta felis. I kiko nan ta bisa? Mi tin un mama ku no ta rabia. Ke men, lokual tin bia ta parse no bon, si e ta un desishon puru pa bo mes, pa bo bienestar, e ta bira e bienestar di tur hende rònt di bo tambe. Juist. Hopi bunita e kombersashon ki Yitza. Mi a apresia un mundu e openness di Yitza. Mi no sa dikon mi no a verwagt otro. Pero mi ta e ta keda refreshing cual mi ta haña tiki jammer pero great mi ta keda haña refreshing cada bes mi haña un chance di tin combersacionnan asina habri asina eerlijk anto asina motivante y tambe un tiki van hey bo sa bo tin cu check this bo sa un tiki van un tiki self Self care, self check, un tiki controle, self controle ei. Dus mi a haña e conversacion hopi bunita, mi ta hopi contento cu Yitza a share space cu mi. Anto mi ta hopi cu nos por bolbe share space. Yes. Mi ta e hopi, man. Sí, mi ta bay paga tino pa mi. Sí.